Pamiarsa, umat Hindu Kelapa Dua Depok ngamargiang puncak karya ngenteg linggih Pura Dalem Prajapati Purna Pralina. Umat Hindune sumaken pisan ri sajeroning ngamargiang puncak karya ngenteg linggih sane kaaptiang Ida Sang Hyang Widi Wasa sida ngicenin wara nugraha majeng samian krama Hindu sajebag Indonesia. Ring sajebag nyanggra pangrauh Rahina Suci Saraswati sapisanan pujawali kaping 98 Pura Aditya Jaya Rawamangun, para pinandita saha umat Hindu ngamargiang santi puja sane kaenter olih Ida Pranda Panji Sugata saking Griya Lenteng Agung, Jakarta Selatan. Parikrama santi puja wantah matetujon negdegang manah tur pikayunan mangda sida molihang kasukertan. Tur maning Rahina Suci Saraswati sida mamargi antar. Santi madue sukseman mangda umat Hindu sida dame ring pakayunan, nenten dangan brangti saha sida nangiang manah sane becik. Puncak karya kamargiang nemonin Rahina Suci Saraswati inggih punika 16 Desember warsa 2023. Upacara ngenteg linggih didahului oleh pembersihan terlebih dahulu, kemudian proses saat ini kita sedang melakukan proses namanya mendak siwi. Jadi Ida Betara yang kita linggihkan dipendak di pralingga Ida yang sekarang sedang berproses dengan Ida Pedanda Made Putra Pemenuh. Kemudian setelah itu, dalam waktu yang bersamaan, di Utama Mandala dilaksanakan upacara pembersihan atau caru resigana. Nanti setelah, sebelum Ida dilinggihkan, hari ini melaspas, kemudian setelah melaspas, barulah proses ngenteg linggih itu dilakukan. Nah, makna ngenteg linggih itu ngelinggihang Ida, bahwa kemarin setelah dilakukan pupuk pedagingan, di mana energi dari berbagai komponen, ada komponen emas dan juga komponen bebatuan yang berharga yang menjadi pedagingan dari pelinggih-pelinggih yang kita sucikan, yang akan nanti memberikan vibrasi kesucian tidak hanya pada umat Hindu di wilayah pura, tapi kita berharap kesucian dan vibrasi kesucian itu juga memancar ke seluruh Nusantara dan mudah-mudahan juga berdampak bagi masyarakat global, di mana kita tahu kondisi dunia hari ini tidak sedang baik-baik saja. Dilinggihkan beliau-beliau, tapi kemudian juga karena ini ngenteg, teg, teg, stabil, inilah tempat atau linggihan kursi tempat duduk beliau yang kokoh, tapi manusianya juga harus stabil. Stabil, kuat, ya. Harus betul-betul bahagia lah, kokoh, harus bahagia, ya. Dan ini pura, pura dua macam ini pura di sini. Nggih. Namanya Pura Dalem. Pura Dalem ciri khasnya adalah gedong. Gedong ini merupakan miniatur dari candi yang dibangun tahun 732 di Magelang. Gedong di Bali, gedong inilah yang memberikan kemakmuran. Dan karena di sini ada Padmasana, Padmasana itu sebetulnya pura kayangan jagat. Di sana Siwa, Trimurti juga di belakangnya. Lalu gedong ini Durga sendiri. Jadi ini kombinasi antara konsep Tripurusa dengan konsep Trimurti. Dua. Nah, karena pura ini sudah berubah seperti ini, maka umatnya juga nggak boleh sembarangan. Iya. Saking Jakarta, Juli Suwarta, nguningayang.